Policía puede arresta con el mantatay anak durante el bypass operation alina barangay Talon-Talon anoche. Más de 200 mil de pesos valor de droga prohibido le puede confisca kanila. Mga alas 9:30 anoche, el personal del police station por Alina Culianan, LPDA Regional Office 9, y al Coast Guard Intelligence Force of Field Station Southwestern Mindanao. Bajo la supervisión del Police Chief Inspector Elmer Solon, ya conduci operation contra droga prohibido y ya conduci bypass operation Alina Locson Drive resulta con el arresto de Akramar Aliudin. Ya kumpiska con él el mga suspechado droga prohibido y el Mark Mania usa el mga operativa para compra con el droga. Na interrogación con el suspechado, él ya confesa que el droga con el sutata él tasaka. Yaman follow up el mga operativa alina compound de Haji Nerhan Aliudin Asun. Alina Locson Drive Barangay Talon-Talon. Alia el tata del sospecho rindi su cuerpo con el pulis. Yaman turnover con el mga sospecho droga na autoridad. Policía conoce con el tata del sospecho como si Abel Aliudin. De alina mencionado lugar. Una kita sa nag-bypass ko nila anak. Kabar nila anak mismo, di Abet Aliudin, ya voluntarily ya dali dahil kato impormasyon kay el source del issue droga está pa ko na tata. So, nagsabi ta sa impormasyon, yang ya balikan nato kay di siya ta kinakasa. Ya coordinate ko ng PDEA, pati ko ng Philippine Coast Guard. So, bini kita kinakasa, taki al tata, yung kwento daw ng tata regarding information niya, siya dali voluntaryo di siya anak. So, bel tata, di ba sir, voluntaryo eli ka na to, yan surrender el mga shabu. Kay test kondi pala. Ya recobre kanila 7 paquete de diferente grandor de alegado droga prohibido, que tiene valor más de 200 mil de pesos. Kuno ng mga suspecho ay aliba para alin na police station por Nakulyanan. Y esperanza el planta kanila al caso contra droga prohibido. Emil Tuban, Dateline Zamboanga.